Así fue antes de la luz, así lo dejaron escritos los ecos. Antes del tiempo, antes de las estrellas, donde el cielo no tenía nombre y la tierra apenas respiraba bajo su manto, existió un vacío sin forma ni final. No había sol que marcara el curso de los días, ni luna que tejiera la penumbra. Solo el silencio vasto y absoluto reinaba sobre el mundo aún por nacer. Una quietud tan honda que parecía contener en sí la semilla de todas las posibilidades. En el centro de ese abismo sin bordes no existía ni luz ni sombra. Emergió lo primero. Era presencia. Intangible, sin nombre, disuelta en la niebla sin tiempo. Caminaba sin sonido, sin huella, pues no había tierra que lo acogiera ni cielo que lo abrazara. Era anterior al verbo. Existía en una forma que no exigía forma, una esencia que no buscaba ser comprendida, y sin embargo estaba. Una sombra sin luz que lo defina, una oscuridad que no es ausencia sino sustancia. La oscuridad no lo cubría, la oscuridad era él. Y cuando su pensamiento recorrió el vacío, no lo hizo con deseo ni con propósito, sino con la naturalidad de lo eterno. En su pecho sin forma aún no latía el tiempo. Así nació el aliento primero, sin sonido, sin nombre, pero con memoria. Pues lo que nace del vacío recuerda el vacío, y lo que camina en la sombra sabe que no necesita luz para ser real. En ese abismo antiguo, el ser sin nombre contempló la nada con ternura. Porque nada, incluso la más profunda, es cuna de toda existencia. Y allí, en lo innombrado, la sombra se supo sagrada. Así se abrió el vientre del vacío. Así nació el caos que parió la forma. En el centro del silencio, donde la nada dormía sin sueños, un susurro se tensó hasta volverse grito. No fue un aliento, no fue una semilla, fue una ruptura. Un desgarro en la piel del abismo, un estallido tan vasto que la nada misma se desgajó en 1000 fragmentos. El vacío se quebró y de su herida brotaron fuego y viento, agua y piedra, luz y sombra, danza y quietud. No hubo orden, no hubo propósito, solo la urgencia de ser. Miles de mundos nacieron en un mismo instante, esferas ardiendo en el polvo, mares que hervían, cielos que gritaban, llamas que devoraban la noche recién nacida. Los ecos del estallido recorrieron los huesos del cosmos, dejando cicatrices que aún hoy vibran en el fondo de cada estrella. Y cuando por fin la furia se calmó, cuando los latidos del caos se hicieron susurro, el ser sin nombre abrió sus ojos y vio lo que había hecho. No por deseo, no por diseño, sino porque era inevitable. El universo respiró por primera vez. Así ardió la primera chispa, así se rasgó el silencio. Tras el estallido, cuando el vacío se abrió en 1000 fragmentos y la nada lloró luces y sombras, una brasa temblando en el centro del caos, no fue un grito, no fue un trueno, sino un latido. Pequeño, insignificante al principio, pero insaciable. Una chispa sin control, con hambre de forma. Una danza de fuego puro que devoraba la nada y tejía ser.
La chispa creció, se alimentó del polvo y del viento, bebió del caos y de las sombras que lo rodeaban. Y entonces, como si el universo respirara hondo, la chispa estalló en un fuego dorado. Así nació el sol, el primero con corazón latiente, un dios de fuego y pulso, cuyo aliento era luz y cuyo mirar fundía las sombras. Su luz no era solo claridad, era creación, con un latido. Su llama se derramaba sobre el abismo, y allí donde caía, nacían mundos. Brotaron colinas suaves y ríos en espiral. Surgieron árboles que cantaban con el viento, y criaturas que abrían los ojos solo para mirar el cielo. El sol los vio y sonrió, porque su calor era amado, su luz era celebrada, su nombre pronunciado con gratitud y devoción. Y así, el sol creció con poder y orgullo. Él repartió dones a sus hijos. No era cruel, pero sí era ciego en su certeza. Veía en su fuego la única verdad, en su resplandor el único camino. No comprendía o no deseaba comprender que había seres que no podían soportarlo. Para él, la oscuridad era error, ausencia, negación, algo que debía ser erradicado. Y así, aquellos de mirada sensible, los que no anhelaban su resplandor, se escondieron en los bordes del mundo. Buscaron rincones donde su luz no pudiera alcanzarlos, donde el calor no los quemara, donde pudieran ser sin ser vistos. El sol en su esplendor no los persiguió, pero tampoco los protegió. Para él no existía. Y así, mientras tejía su obra dorada, quedaron ellos, los olvidados, los silenciosos, como sombras al margen de un cuadro que no los contenía. Mas el sol no era malvado, su ego no nacía del desprecio, sino de la fe absoluta en su propia luz. Y creyó que bastaba, que todo podía florecer bajo su mirada. Pero la vida se alimenta también de sombra, y sin sombra no hay profundidad, sin noche no hay descanso. El mundo a un joven comenzó a doblarse, y en su curvatura la obscuridad susurró que aún no había dicho su última palabra. Así, la sombra encontró un lugar donde anidar. Así el silencio reclamó su propio territorio, mientras el sol seguía su danza incansable, bañando la tierra con un resplandor que creía eterno e indivisible. Hubo un rincón donde su luz flaqueó. No fue un error, no fue omisión, fue voluntad. Allí, en los confines del mundo encendido, donde el calor apenas rozaba la tierra, el ente sin nombre desplegó su manto. No era un manto tejido de hilos ni de humo, sino la esencia misma de la primera noche. Una sombra tan densa que no podía atravesarse. Un susurro tan profundo que ahogaba el estruendo del sol. Bajo ese velo, el fuego se detenía. Los días perdían su arrogancia y la penumbra hallaba su forma. Fue entonces cuando llegaron ellos, los de mirada antigua, cuyos ojos podían ver lo que la luz no revelaba, los de piel obscura como la tierra húmeda, que sabían escuchar el pulso secreto de las raíces, los de pasos sigilosos y corazón firme, para quienes el día no era enemigo sino un reino ajeno. No llegaron temblando, no llegaron suplicando, llegaron con la dignidad de quienes saben que la noche no es ausencia, sino territorio vivo.
El ente sin nombre no los llamó, no los guió con palabras, simplemente estaba. Su presencia era abrigo, su silencio un pacto tácito. Aquí sois. Y cuando el último de los hijos de la penumbra halló su lugar en la sombra, el mundo cambió su respiración. El sol con toda su arrogancia no pudo penetrar ese reino. Su luz se detenía al borde del manto, no por debilidad, sino porque allí la noche era soberana. En ese rincón velado la penumbra dejó de ser un margen, se volvió cuna, se volvió fortaleza, se volvió sagrado, y el ente sin nombre aguardó con la paciencia de lo eterno. Así habló la que no alza la voz, pero todo lo ve. Así despertó la luz que no hiere, pero mueve océanos. En el corazón del cielo, cuando el sol reinaba en soledad y sus llamas caían como decreto sobre la tierra, una vibración distinta recorrió el abismo. Fue un susurro de agua, un temblor suave pero imparable que hizo latir las mareas aún no nacidas. Allí, en el extremo opuesto del firmamento, donde la luz ardiente no podía alcanzar, ella despertó. No nació de la chispa, no brotó del caos, fue tejida por el eco, moldeada con brumas antiguas y memorias de lo que aún no había sido. La luna, su piel era plata líquida, su mirada vidrio antiguo que reflejaba sin romper, silenciosa pero no muda, fría pero no ausente. Al elevarse vio lo que el sol había creado, las colinas doradas, los ríos que danzaban como hilos de luz, las criaturas que giraban sus rostros al cielo para celebrar el fuego. Pero su mirada no se detuvo allí, vio más allá, en los pliegues de la tierra, donde la luz no llegaba. Vio a otros, criaturas que no temían a la penumbra, porque la penumbra era su hogar. Sintió por ellos una ternura inexplicable, no compasión vacía, sino un conocimiento antiguo, como si los hubiera soñado en una era anterior a la luz. Y vio también el dolor, el ardor que dejaba el sol en sus pieles, el desprecio involuntario de un Dios que no podía comprenderlos. Así, la luna decidió buscarlos, no para gobernarlos, ni para corregirlos, sino para comprenderlos. Descendió en silencio, deslizando su reflejo sobre aguas quietas, sobre hojas que suspiraban en la penumbra, y los encontró. No temblaban, no huían, estaban allí, reunidos en torno a un vacío que no era vacío, al ente sin nombre, la sombra viviente que los cobijaba bajo su manto. Él no alzó la voz ni los ojos, pero su presencia era suficiente para que la noche tuviera forma, peso y presencia. La luna los contempló sin miedo, sin lástima, sino con respeto, porque en el silencio de la penumbra, en el pulso oscuro que tejía aquel ente sin nombre, ella no vio amenaza, vio equilibrio y comprendió que su luz tenue pero constante podría ser puente, no arma, podía iluminar sin herir, reflejar sin imponer, existir sin devorar. Así, la luz que no quema abrazó a la sombra que no huye. Así la noche encontró su guardián y la luna su reflejo. Él la esperaba, no porque viera el futuro, no porque ansiara su llegada, sino porque el equilibrio llama al silencio
y a quienes lo sienten en los huesos del mundo. Entre ellos no hubo ceremonias ni altares, solo la brisa que se filtraba entre troncos dormidos y los ojos de las criaturas nocturnas que se asomaban por primera vez sin miedo. La luna habló, no con lenguaje mortal, sino con un susurro de mareas y un aliento que estremeció la tierra. Tú que cobijas a los olvidados bajo tu manto, tú que sostienes las sombras sin temor, tú que diste hogar a los que la luz ignoró, te agradezco porque has guardado la noche sin exigir tributos. Te ofrezco mi reflejo, no para guiarte, no para someterte, sino para fortalecerte. Te entrego mi luz que no quema, mi fuerza que mueve mares, para que tomes forma y seas más que eco. Y a tus hijos, aquellos a quienes el sol negó sus dones, les ofrezco mis pactos. Les daré la visión que atraviesa la penumbra, el oído que escucha lo invisible, las garras para defenderse, la astucia para moverse como bruma entre raíces, y el vínculo sagrado con mi siglo, para que nunca más estén desamparados. El ente sin nombre la escuchó, con la esencia que vibra más allá del sonido. No habló, pero la sombra a su alrededor se estremeció, como si respirara por primera vez. Los vientos se detuvieron, las criaturas nocturnas alzaron la cabeza, y entonces la penumbra tembló. Del corazón de la oscuridad brotó un sonido, primero un murmullo, luego un rugido profundo, y al final un aullido tan vasto que las estrellas vibraron en sus celdas de fuego. En ese instante la sombra se alzó, garras, colmillos, un pelaje negro como el primer abismo. El ente sin nombre había tomado forma. Había nacido el padre lobo, el guardián de los hijos de la noche, el portador de los pactos, el aliado de la luna. Y cuando su aullido se encontró con la plenitud de ella, el cielo se selló con un lazo invisible. En lo profundo de cada criatura nocturna, algo despertó. No fuego, no luz, sino fuerza, pertenencia, memoria. El nombre de él, nacido en ese aullido, comenzó a grabarse en la carne del mundo, no con letras, sino con instinto, con piel, con silencio. Así fue como la luna enseñó a sus hijos a leer el cielo, y en sus faces se ocultaron las llaves del pacto. No hubo escritura en piedra ni voz tronante desde los abismos. El pacto se reveló en el rostro cambiante de la luna, y cada fase, un susurro que enseña al atento. Quien mira hacia arriba y conoce sus caras, ya ha comenzado a recordar. Cuando mi luz se oculta y el mundo guarda silencio, es tiempo de escuchar el eco de tu propia alma. Aquí los fieles dejan de buscar afuera y se sientan junto al fuego interior. No hay labor ni casa esta noche, solo memoria, solo abrazo. Los cuerpos descansan, el espíritu despierta. Se reúnen con los suyos porque hasta el guerrero más fuerte necesita recordar por qué lucha. Cuando mi luz comienza a regresar, despierto a mis hijos para que preparen sus pasos en la penumbra. La oscuridad se abre como un párpado, una promesa que comienza a mirar. Con
con cenizas marcan su pie, no por pena, sino como escudo. La decisión se toma en comunidad. El camino empieza con intención, porque quienes corren sin mapa solo encuentran precipicio. Cuando mi luz llena el cielo, recuerda el juramento que sellamos. Es el tiempo en que tus hijos están más protegidos y pueden cazar sin temor. Aquí la noche no da miedo. Todo lo sembrado puede ahora recogerse. Se alzan las voces en canto, se encienden las fogatas, no para espantar a las bestias, sino para honrar la abundancia. Los fieles danzan, renuevan su lealtad no con cadenas, sino con gratitud. Cuando mi luz comienza a menguar, es tiempo de mirar hacia atrás y evaluar el camino recorrido. La luna no juzga, pero sí pregunta. En su rostro menguante los fieles escriben sus culpas y las alimentan al fuego. Lo que no sirve arde, lo que duele enseña. Aquí no hay castigo, solo claridad, porque el siglo no se cierra, solo se transforma. Cuando mi luz se tiñe de rojo, es porque el mundo interfiere en nuestro equilibrio. La sombra de la tierra me envuelve por un instante. Parezco morir ante los ojos de quienes me observan, pero no temas, incluso en la mayor obscuridad la vida persiste. Así ocurre la luna de sangre, rara como el grito de una estrella moribunda. No pertenece al siglo común, es umbral entre lo visible y lo velado. En su escarlata herida, la luna muestra que incluso ella puede ser tocada por las sombras. Aquí los fieles no celebran, meditan, no bailan, se arrodillan, porque el rojo en el cielo no es presagio de muerte, sino advertencia. Esa noche renuevan sus votos en silencio, cubren sus rostros en símbolo de humildad. Se enseña a los jóvenes, la sangre en sus venas no es solo vida, sino responsabilidad. Y cuando todo se tiñe, incluso el firmamento, deben recordar, el pacto aún los llama. Así fue como la noche tomó forma. Así la noche halló un guardián. Escúchame, alma errante, porque esta noche se pronuncia el nombre que no nació del aliento, sino del aullido. Cuando las estrellas aún callaban, una sombra se alzó entre mundos, sin rostro, sin nombre, sin destino. Pero yo lo vi y él me escuchó. En el silencio donde no hay plegarias, donde la penumbra respira sin testigos, él eligió su forma. Un lobo de pelaje negro como el corazón del abismo, envuelto en el manto tejido de los jirones de la primera noche. Entonces, bajo mi rostro pleno, se alzó su aullido. No fue un grito de guerra, no fue clamor de hambre, fue un juramento, una promesa tejida con la voz de quienes nunca fueron escuchados. Ese aullido selló el pacto entre él y yo, y con él tomó por primera vez su nombre, Rukbak, aquel que guía a los que no tienen sendero, aquel que protege a los olvidados por la luz. Descendió entre los errantes, sus patas dejaron huellas en la tierra dormida, y donde pisa la penumbra se hacía profunda, viva, sagrada. Se mostró a los que temían mirar al cielo, a los que se ocultaban en los márgenes de la aurora, a los hijos no reconocidos del sol. A
ellos les ofreció su sombra para cobijarse, su forma para reconocerse, su nombre para no estar solos. Y ellos, que no tenían linaje, encontraron en él su origen. Desde entonces, cada vez que un lobo solitario aúlla en la noche, el pacto resuena y yo escucho. Así fue como la sombra se hizo carne, así la noche se volvió manada. Y aún hoy, cuando la luna asciende y las criaturas levantan la vista, puedes sentirlo, el aullido antiguo, el juramento intacto, el latido del pacto en sus propias sombras, porque la historia no terminó, solo cambió de voz. Y mientras quede alguien que huye, Rookback sigue caminando.